Azul fell-ak, a Si Rabeḥ. Lɛeslama-k a xuya Saɛid, tikkelt nniḍen s lferḥ d ameqqran dayem i k-id-ttemliliɣ. Ula d nekkini ferḥeɣ aṭas, aṭas, mi akka k-id-mlileɣ i tikkelt tamaynut. Ass-agi ad nemmeslay ɣef maynut daɣen. D amaynut. Dayem yettili-d umaynut. Dima yettili-d umaynut. Ass-agi nfares tagnit i wakken ad neddem yiwen seg inaẓuren imeqqranen. Imeqqranen n teqbaylit. N teqbaylit. Yiwen ahat i yemmarkin l'histoire de la chanson kabyle. D ṣṣeḥ. Mbeɛd mi d-nemmeslay f Lwennas, ad fell-as yeɛfu yerḥem, mbeɛd mi d-nebder Sliman Ɛazem, ad t-yerḥem Rebbi, nemmeslay-d f Lmulud At Mɛemmer. Ass-agi ad d-nemmeslay f yiwen meḥbuben aṭas. Ad k-ǧǧeɣ i wakken ad t-id-tqeddmeḍ i widak i ɣ-d-ittwalin, i tidak i ɣ-d-ittwalin di la chaîne YouTube-nneɣ, Tiɣri n Ǧerǧer, L'écho de Djurdjra. Wagi, gma-tneɣ Ṭaleb Rabaḥ, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Am bu nessin ara Ṭaleb Rabaḥ, am bu nḥemmil ara Ṭaleb Rabaḥ. Ṭaleb Rabaḥ, daɣenni seg imenza, d wigad-nni daɣenni i yecnan aṭas n ccnawi, aṭas leɣnat-nni imi nesla. Ṭaleb Rabaḥ, zemreɣ ad k-d-iniɣ, a xuya Saɛid, asmi d-tewwi taɣect-nni, llin akk medden allen-nsen, ma d nekk ziɣ mazal ṭṭseɣ. Taɣect-nni lukan ixdem-itt kan s ugiṭar, ulac l'orchestre. Axaṭer asmi s-yawed s l'orchestre, zemreɣ ad k-d-iniɣ s ugiṭar-nni i tecbeḥ akken ilha. Yuɣal Dda Rabeḥ, ad fell-as yeɛfu Rebbi, taɣect-nni ḥesbeɣ ɣas seg ṣṣbeḥ almi d tameddit, tɛedda-d sebɛa iberdan di la chaîne 2. Llin akk medden allen-nsen. Ma d nekk ziɣ mazal ṭṭseɣ, s taḍsa n wuglan-nsen kecmeɣ di lebḥer, ɣerqeɣ. D'ailleurs, ma yebdu listixbar, iqqar-as yehlek wul si lemḥayen, aṭas i t-yuɣen, yettru yugi ad yennecraḥ. Yuɣal, ruḥ, ruḥ. Dɣa, semmeḥ-iyi kan, dagi d asteqsi kan. Oui. Mi ara d-tiniḍ tɛedda-d sebɛa iberdan deg wass di la radio. D acu tzemreḍ ad d-tiniḍ f wayaki, sebɛa iberdan-agi? Ça veut dire quand même. Ça veut dire, di lweqt-nni, il a marqué son succès. Bla ccek. Xaṭer di lweqt-nni, mačči aṭas inaẓuren i yellan. Tura ma ad d-iɛeddi le disque am winna, di lweqt-nni teẓriḍ seg ṣṣbeḥ ar tameddit, acḥal n tedwilin d-ittɛeddin di ṛṛadyu tis snat. Mkul win ad d-isɛeddin tadwilt, dɣa le disque-agi almi s-ḥesbeɣ sebɛa iberdan seg ṣṣbeḥ almi d tameddit. Tsemma tagi d yiwet n tnagit bac ara d-nini belli taɣect-agi texdem isem. Texdem isem. Texdem isem. Yuɣal, yeḥya-k lḥiya, xuya Saɛid, iḍebsiyen akk i d-issufeɣ nezhan, nzan, ruḥen. C'est-à-dire, ilaq Ṭaleb Rabeḥ dayma ad d-issufeɣ une autre production. Axaṭer ad ttnuzun, d lweqt-nni tourne-disque i yellan. Naɛam, ttwaḍelbent aṭas, ḥemmlent. Almi d yiwwas, ruḥ Ṭaleb Rabeḥ, ad t-yerḥem Rebbi, yesɛa yiwen lmaḥel deg winna di la Nouvelle Ville, di Tizi Wezzu. Yuɣal même ixeddem les disques-agi par la suite. Naqal Crèmerie, yuɣal ixdem daɣen les disques. Ruḥ ad nɛas wa Dda Rabeḥ, aql-aɣ ttnadiɣ le disque-nni-inek, win akken i s-teqqareḍ llin akk medden allen-nsen, ma d nekk ziɣ mazal ṭṭseɣ. Nniɣ-as aṭas s l'enregistrement, selleɣ-as di radio, mais nekkini yeɛǧeb-iyi akken illa. Akken illa, akken i yella original. Version originale. Voilà. Yuɣal acu i d-yenna, i k-iqqar ẓriḍ, ma tufiḍ le disque-nni, awi-t-id ad t-aɣeɣ fell-ak. Tellement il n'existe plus. Xlaṣ, tsemma yelḥa. Yelḥa, i k-iqqar tura nekkini, même lukan ad s-awḍeɣ l'enregistrement, ur d-iteffeɣ ara akken d-iffeɣ ass-nni. Voilà, tura, xuya Saɛid. Wagi d lhedra imedyazen, wagi ad iɛeddan di ddunit-agi. Oui, mais daɣen Ṭaleb Rabeḥ d yiwen i yuran isem-is. Yura-d isem-is, aṭas n tuɛac i d-yewwi. Deg umezruy n ccna n Leqbayel. Ccna n Leqbayel. Deg yidles n Leqbayel. Aṭas, yettawi tuɣac, aṭas i d-yewwin tuɣac, la ttrunt wallen-iw. Win ad ak-yinin aṭas n tuɣac i d-yewwi. Win ad ak-yinin nekkini s timmad-iw, ass-agi temlaleɣ Ṭaleb Rabeḥ-agi i tikkelt tamenzut, mlaleɣ-t di 1980, di tikli qbel 20 avril, nexdem-d une marche si Micli ɣer Larebɛa n At Yiraten, dinni i ssneɣ, i walaɣ Ṭaleb Rabeḥ s la 204-ines. Yuɣal Ṭaleb Rabeḥ, cfiɣ-as-d akkagi, xaṭer nekk ɣriɣ di Micli. D'ailleurs, cfiɣ-as zik ma d-ittas si Fransa, nettwali-t akka. Cfiɣ même yiwwas icna dinna deg winna isem-is, di sbiṭar. Yesɛa yiwen mmi-s, sɛan-d sin warrac d akniwen, yecna-yasen dinna. Mmi-s n Ṭaleb Rabeḥ. Yuɣal yecna-yasen dinna, donc Ṭaleb Rabeḥ-agi, je l'ai vu plusieurs fois. Mbeɛd, asmi s-mazal waḥed aggur ad immet, ruḥeɣ. Ruḥeɣ nekk d yiwen dagi ɣur-neɣ, Nniɣ-as ad nruḥ ad t-id-nẓer, wwḍeɣ almi d Tiẓiṭ. Wwḍeɣ almi d axxam-is, ur t-id-ẓriɣ ara. Ayen? Tenna-yi-d weltma-s, teqqar, han iruḥ ur Tizi Wezzu, dinna la yettdawi. Teqqar din i yezdeɣ, han. Dommage. Teqqar yella dagi, ma iruḥ seg wasmi i yehlek-agi, la des contrôles médicaux. Dɣa nerna cwiṭ, yemmut, ad t-irḥem Rebbi, ruḥeɣ ẓriɣ-t-id di la Maison de la Culture. Nebded fell-as, nesṭerḥem fell-as, u netta aṭas i d-iǧǧa. D'ailleurs, sliḍ lli, acḥal ayagi, zgelli mi nemlal akken nekk yid-k, nniɣ-ak a xuya Saɛid, keččini d ccix n lakul, directeur d'école pendant 33 ans, Allah ibarek. Nniɣ-ak ad tnadi yiwet n tektabt, qqaren-as L'ami fidèle. Oui. L'ami fidèle-nni, c'est un livre de lecture. Tout à fait, tout à fait. Aṭas n lmeɛnat i yellan dinna. Oui. Mbeɛd, tura ma d-tiniḍ L'ami fidèle d aqjun. Yuɣal mmektiɣ Ṭaleb Rabeḥ. Mi d-yewwi taɣect-nni, ay aqjun, kečč d aḥbib-iw. Ẓriɣ-k ur tɣeddreḍ ara. Ẓriɣ-k ur tɣeddreḍ ara. Tura taɣect-agi, nekk sliɣ-as s yiman-iw di radyu tis snat, asmi d-wwin Ṭaleb Rabeḥ, ad t-irḥem Rebbi. Allah yerḥem. Nnan-as, wa Dda Rabeḥ, acimi d-tewwiḍ taɣect-agi? Ini-as, nekkini lliɣ sɛiɣ abistrot di Fransa, xeddmeɣ am nekk am medden, sɛiɣ les clients. Ini-as, yiwwas iruḥ-d yiwen d aḥbib, akkagi, n tmurt-is, Ǧwayna Micli, iruḥ-d, as-iqqar mi d-ikcem akken s abistrot, as-iqqar il était armé. As-iqqar il était armé, il avait un pistolet di lǧib-is. As-iqqar aqjun-nni sɛiɣ chien berger allemand yettɣimi zdat tewwurt. As-iqqar akkenni i d-ikcem isfuḥ-it, yerna tur temgerṭ. Yuɣal as-iqqar win akkenni aḥbib-nni-inu, il n'a pas cherché à comprendre ad ineɣ d uqjun. Iddem-d l'arme, as-iqqar ifka-yi-t-id i nekkini, as-iqqar nekkini rriɣ tul leqjer, aqjun yuɣal s amkan-is. As-iqqar ami d-iwala uqjun rriɣ l'arme-nni, s ayen at isem-is uleqjer, d wamek i yuɣal s amkan-is.